pantai ilmu pengetahuan, dari zaman yang cukup rusak moral ke alam yang berwibawa. Takzim penghormatan lôn tuan kepada seluruh gurée-gurée nyang na di gampông nyang mulia nyoe, kemudian kepada Teungku Syik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Pakat, Tuha Adat, dan atas kepada seluruh perangkat gampông, dan teristimewa kemuliaan kamoe kepada Teungku Imum Gampông, kemudian kemuliaan kamoe yang tidak terhingga kepada ahli bait yang telah sudi kira jih geupreh kamoe, geusambot kamoe, nyoe syukur alhamdulillah. Izinkan sejenak yang pertama sekali, kamoe ingin menyampaikan permohonan maaf kamoe. Mungkin kedatangan kamoe saat nyoe tidak sesuai dengan adat istiadat, mungkin tata cara kamoe yang kurang sopan, nyoe kamoe meulakée that maaf. Ataupun mungkin tidak sesuai dengan adat istiadat tentang tata cara nyoe lagée nyoe, nyoe kamoe meulakée bri that maaf. Kemudian nibak uroe nyang sangat mulia nyoe, kamoe disampaikan lé ahli bait po rumoh nibak warga kamoe, yaitu Hamdani, disampaikan bahwa geuhnyan na ingin geulaksanakan atau ada keinginan untuk berumah tangga dengan aneuk teungku nyang na di sinoe. Kemudian kamoe musyawarah mufakat sehingga uroe nyoe tanpa ada halangan sedikit apapun, alhamdulillah ka trok teuka, untuk yang pertama sekali kamoe sampaikan cara ueh, mungkin nyoe tabicara cara ueh, dumnoe jameun ka perkembangan teknologi memang hana pat tabendung. Meunyoe aneuk muda inoe peugah, pane na ueh lom tacak. Mandum ka peugah lah tu jalan. Kemudian mé uroe nyoe mé peuha sekaligus baranuk. Mungkin kamoe meulakée meu'ah cit, bék enteuk teukesan sang-sang mita mangat mantong. Tapi sama-sama tamaklum, nibak uroe nyoe dengan keadaan wabah taun nyang memang sama-sama tamaklum, kon memang daerah tanyoe memang ka meudunia tanyan. Kemudian kamoe teuntée han meuteurimong haba dari aneuk kamoe sigohlom kamoe jak nibak uroe nyoe, karena aneuk muda kadang kali geupeupah ju keudroe inan, teuma geutanyoe di saat nyan hana tapastikan kamoe ureuëng tuha deungon ureuëng tuha di gampông nyang mulia nyoe teuntée hana jroh dan berakibat ke depan yang tidak diinginkan. Tapi syukur alhamdulillah, Teungku ka neupreh kamoe nibak uroe nyang mulia nyoe, teuntée kamoe hana sangsi lé, peue na salah jak, kamoe hana sangsi lé, karena kamoe saat nyoe inan agak tersesat bacut kumpulan meutanyong, dan alhamdulillah memang teungoh mupreh kamoe. Rasa memang Teungku polisi kamoe nyang na di sinoe teungoh mupreh jamé di Ulangi, Kecamatan Simpang Ulim. Likot bak nyan teuntée dalam hal tata cara meulakée atau baranuk teuntée pinangan nyoe na aturan-aturan dan ketentuan. Di sinoe kamoe teuntée ingin tanyong walaupun aneuk kamoe ka lheueh jipeugah. Tapi lagée cerita bunoe, adat istiadat ureuëng tuha ngon ureuëng tuha mesti dipastikan. Di sinoe kamoe ingin meutanyong, katakanlah nyoe surah aneuk reunyeun atau mahar, padit mahar nyang mesti kamoe penuhi. Kemudian likot bak nyan, untuk saat nyoe kamoe padai lé sinoe, kemudian geutanyoe serahkan dalam forum bersama nyoe. Ci hana lôn akhiri lé, kemudian kamoe peujaroe nibak teungku nyang na di gampông. Oke, terima kasih. Nyoe Teungku Imum kamoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم أنفسكم أزواجا litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Ubena jinéh pujoe mari keu geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang mana bak uroe nyang mulia nyoe lé Allah mantong neubri nikmat nyang cukup, nyang cukup sangat le, hana meusidroe hamba, hana meusidroe makhluk pih nyang sanggob geuhitong nyan. Beutapa banyaknya pasir di pantai cukup le anoe, teutapi hana soe bineung meusidroe pih, terkecuali Droeneuh, ya Allah. Seulaweuet meuiréng saleuem nyoe pih hana tuwoe geutanyoe sanjong sajikan keupada Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan begitu juga kepada al dan sahabat beliau sekalian. Saleuem keuikraman ulôn tuan nyang mulia keupada gurée kamoe, Abi, Abu mungkin, dan gurée-gurée kamoe nyang ka beurhadir, mungkin Umi di dalam. Nyan ateueh keudatangan gurée kamoe, kamoe meucukup meurasa geumbira, Teungku. Pakon tapeugah meunan troh syedara kamoe nyan. Jadi, oleh karena demikian, mungkin adat istiadat, mungkin lagée ibarat kuah saboh beulangong. Hai nanggroe Aceh, kon sama saja. Man meugeusé sigeutô-geutô saho. Na di gob-gob, kamoe na. Jadi, alhamdulillah, bak uroe nyang mulia nyoe, lôn sebelum lôn sampaikan sepatah dua kata, mungkin terlanjur bahasa, nyoe lôn tuan lakée meu'ah bri. Saleuem takzim ulôn tuan keupada Teungku Imum atau Teungku Imum Syik, Bapak Geuchik, mungkin sekretaris bandum-bandum nyang ka na neulangkah bak teumpat kamoe di Gampông Blang Ni, meunan. Ya. Blang Ni, Kecamatan Simpang Udim. Alhamdulillah, ka troh Teungku langkah, berarti mungkin gampông kamoe wa Teungku nyoe wa gampông ka tau keuneuk-keuneuk toe deungon glé, ngon geudeh u laôt jiôh, keunoe bak teungoh glé pih jiôh. Geuboh teunan meulasah di puntông Teungku. Maka puntông kadang-kadang amalan kamoe gohlom na meuijazah, Teungku, nyang keujiek kan. Oleh karena nyan, kamoe ateueh keudatangan gurée-gurée kamoe, kamoe meurasa geumbira dan meurasa teuharu. Alhamdulillah, mungkin saja adat istiadat geukheun lé ureuëng tuha, adat jeuet ban meukoh rubong, meunyoe huköm jeuet ban tidong purieh, meunyoe adat jeuet pukong-pukong, meunyoe huköm gurée hana pai geutanyoe, nyan teutap sama mandum. Jadi alhamdulillah, bak uroe nyang mulia nyoe oleh Teungku Imum, nyoe pat Teungku Imum kamoe. Teungku Imum Muhammad Daud. Nyan kamoe watée na acara barang gapu keunoe laju kamoe gisa deungoe. Meunyoe gohlom troh gobnyan hana jadi peugah acara jai. Nyang bunoe geupeugah ka geujak, geujak meuseujid dak bunoe. Nyoe lôn preh lôn bai lôn. Ma hana jeuet buka. Ha, adat nyan meunyoe adat teubagoe pageue bèk jak lingkeue atau soe nyang teuka ka meunan. Ya. Ya, mungkin adat kamoe di sinoe agak berbeda, di sideh nyan kawoe Aceh Timu. Ya, jadi meunyoe keudeh u Aceh Timu tamaklum laju dumpeue teuga Teungku, tajak adat istiadat geuh, adat gurée-gurée pih di baya pati na. Ka meunan? Ya, na, meudeungon na gurée nyang geupeugah gurée ibarat lampu, meunyoe teungku ibarat cahya, adak tajak di likot han teumakot, han meuraba-raba, karena na gurée. Ka meunan? Jadi alhamdulillah, bak uroe nyoe teungku langkah, karena hasrat daripada aneuk geutanyoe. Boh keupeue teuma di geuhnyan adak geumeujanji dua geuh. Ka meunan ilée, meunyoe geujak cah rauh cit ka lheueh geucah geupeugah hana payah lé tacah. Dumpeue ka lheueh jiboh alamat. Jadi keu nyan, meunyoe gohlom na geukheun troh ureuëng tuha, meunyoe kheun bahasa awai cok sama sekali hana até atra nyang gata. Ka meunan? Ya, meunan. Jadi, umban ka na ureuëng tuha, nyan baru beutôi. Geupeugah takot meunyoe tasayang keu eungkôt, tapoh bak ulée, tapeugah haba-haba sabe tuha, ka meuteuntée. Pajan troh, oh, alhamdulillah, nyoe ka troh daripada pihak Teungku di Kecamatan Simpang Ulim Blang Ni. Jadi, alhamdulillah, ateueh keudatangan gurée kamoe, alhamdulillah, mungkin hasrat aneuk teungku sideh, mungkin ka padum na treb di geuhnyan. Kadang-kadang bak malam uroe geumeulumpoe sang-sang geujak bak saboh teumpat geucah hana geuteupat. Pat nanggroe sangat jiôh teubiet reuôh bak geujak mita. Rupanya ka troh bak teumpat. Teungku dan hana salah alamat watée teungku teuka bunoe. Walaupun beutôi teungku peugah meunan. Jadi alhamdulillah, ateueh keudatangan mungkin di aneuk kamoe nyoe pih meunan cit, sang-sang jilumpoe bak saboh uroe troh Bambang Tigeunda nyoe. Nyan Bambang Tigeunda nyoe jilila-lila geujak keunoe jijak keudeh. Cukôp areh jih cara jimita. Jika jeuet jih. Jadi mungkin hanya hai nyan ka lumpoe, nyan beutôi lumpoe kon pura-pura. Sabab watèe ka éh malam keunan karah gaki geuh nyan, man janji titi jak bak gata kamoe na. Meunyoe ka éh malam na kamoe ucap, pane jak beurab man syaitan jak daya. Kon hana atra nyan. Ya. Jadi alhamdulillah, mandum-mandum ateueh keudatangan Teungku, amanah daripada aneuk agam Teungku sideh. Wi nyoe insya Allah na bak Teungku nyang ka Teungku trok nyoe. Jadi, meunyoe bunoe wi neupeugah padum krek bunoe, padum krek reunong, padum adak taceuet bungong padum krek nyang payah kamoe ba, kamoe meunan surang. Jadi alhamdulillah hana that panyang. Adak meunyoe tajak trok bak cie tameulayeue pih trok bak pulo, hana trép. Miseue tapeugah rayeuk krueng arah kundo, sigoe taho ka trok geumeurang ka trok geudeuga ka meunan. Jadi alhamdulillah bak uroe nyoe lôn peuturi di dilée. Kadang meurumpok di ngon di blang, alaikumsalam cit pun na haba nyoe pat, ureueng syik daripada nyak kamoe dara barô. Nyan Teungku Muhammad Nur. Teungku Muhammad. Nah, meunyoe hana pin cit lakak balek bak nyang beutôi. Kamoe nan Teungku Imum. Nyoe keuluwarga kamoe, kon hana keuluwarga KB Teungku. Kon keuluwarga besar. Mutu kon keuluwarga berencana hana. Nah, hana. Jadi alhamdulillah nyoe pat keuluwarga nyang ka geuduek nyan. Nyan. Ha? Jadi alhamdulillah nyoe di droe teuh, keu nyoe adek. Ha, adek nyoe, nyoe abang dara barô. Ya, nyang keunyan berdomisili jinoe siat di Kutaraja, hai Banda Aceh. Nah, nideh ka tinggai. Jadi alhamdulillah bak uroe nyoe Teungku, Teungku tanyong, bertahap-tahap ilôn leupah paih lagèe nyoe Teungku. Ladôm tiga gol laju meunan. Istilah main bola, bah ai lé dapeuet rot abah gol, diplueng ureueng ideh jak timbak keunoe, nyoe kosong, berarti han, nyoe hana meunan kan. Jadi alhamdulillah bertahap-tahap na Teungku. Nah, bungong di sinoe na. Dan meunyoe barokon kamoe pageue ngon pageue beusoe, kan uroe nyoe na reuncana tagantoe ngon pageue waja, rupa nyang mangat kon kan. Nah, meunan. Jadi alhamdulillah, sinyak kamoe goh lom na nyang tanda. Karena pakon geukheun lé ureueng tuha, meunyoe galak geutanyoe keu tangke bungong, nyan taceuet ngon reunong bèk tageulawa. Meunyoe galak geutanyoe keu ureueng inong, nyan bèk cok-cok atra ngon kali tanda. Inoe ka lom na nyang tanda. Hana. Nah, jadi alhamdulillah, bak uroe nyoe Teungku, hana that payah Teungku lôn keubar nyoe. Nyan ban ka lheueh lôn tanyong bunoe geutét geupeugah haba. Cuma 13 neuk reunong teuga, 13 neuk reunong jaga. Hana panyang. Mungkin nyan dilée seupatah kata daripada ulôn tuan, kan teulanjur bahasa lôn tuan lakée meu'ah. Ôn tapak tapong timoh lam jurông ôn tapak guda, mungkin meumada dilée nyang balong, untuk lôn sambông lôn baru ronde keudua. Terima kasih, pulang keu gurée. Hana halangan sedikit apapun, hana rintangan, baik dari segi calon dara barô daripada aneuk kamoe nyoe memang hana ikatan dengan ureueng laén. Nyoe syukur alhamdulillah. Cuma kamoe nibak uroe nyoe bèk hanya sekedar meutanyong-tanyong mantong. Ya, betul. Bahkan nibak uroe nyoe di pihak Teungku calon linto, Hamdani bin Ibrahim, nyoe na geujok bak kamoe sebagai tanda seunambong daripada 13 manyam. Nyoe na geuba lé lhèe manyam, berarti uroe ha pernikahan atau pernikahan nyan kiban nyang mupakat itu nyoe berarti sisa 10 manyam tu. Nah, kamoe serahkan bak Teungku. Gèt. Ka, terima kasih. Teungku Imam. Nyoe pulang bak droe ni. Nah, nanti ni Kau pulang ke lôn, bak lôn. Pulang bak droe dah. Ya. Ini kalau neupeurati. Beratnya gram 9. 9 gram, berarti 3 manyam. 8 kilogram baru. Berarti 3 manyam. Berarti 3 manyam. Berarti nyan bahagian daripada 13. 13. Berarti tinggai 10. Ya. Ya, bah. Nyan ka kamoe teurimong, Abi. Cuman mangkijeuet keu lôn yue peurintah bak Teungku Imum. Teungku Imum sering geupeugah, "Ci neutulông teliti, kadang meuimitasi hana teupat beda." Meunyoe lôn peugah kon asli, jaroe jari lara negara ipat surat beda. Ga Teungku. Ha. Ya. Jadi nyan ka kamoe teurimong. Mungkin selanjutnya peue na hai lom gurée neupeugah, Abi, neusampaikan laju. Mungkin tahapan untuk selanjutnya kita komunikasi antara keluarga inoe dengan keluarga inoe. Ya. Jadi mungkin pajan melaksanakan pernikahan, ya, atau pajan tapeugah alih pernikahan, pajan tamu khanuri mungkin dari syedara sidroe dua droe. Nyoe juga teujeuet takomunikasi balik. Cuma peureulée kamoe sampaikan ilée, kamoe nyang han jeuet acara sama sekali terlepas ngon uroe Jumaat ilée. Ya. Berarti uroe Selasa. Nyoe uroe Selasa berarti kamoe hana kegiatan. Meunyoe minggu Senin? Selain uroe Selasa jeuet. Ha, meunyoe uroe Selasa kamoe teubiet hanjeuet, ureueng tamong bak kamoe hanjeuet. Ya, aneuk kalon kan jeuet kalau beuradat ni. Ya, kamoe sabai karena nyan kon lah ata kamoe memang ka turun-temurun. Iya, ata ureueng tuha geutanyoe. Nikah tingkat uroe Jumat hana persoalan. Hai uroe Jumat, ya. Muphom jih meunyoe uroe Ahad nyan Senin nyan jeuet peugah acara. Jeuet. Jadi kamoe Rabu, Hameh, Jumat meunyoe tingkat pernikahan jeuet, ya. Di pesta kah mungkin, ya. Sabtu, Minggu, Senin, Selasa ya hanjeuet. Nyang kamoe teubiet hanjeuet, tamong ureueng laén hanjeuet. Oh, geupeugah cit berarti kamoe tidak hadir. Perangkat gampông, ya, gampông, nyan nyoe hana hadir. Ya. Karena na pengajian ureueng inoe. Jadi nyan ka puluhan tahun memang berlaku. Berjalan lagi, ya. Boleh kamoe sampaikan untuk itu memang kamoe ka lheueh meupah itu watèe peutanggai. Kamoe komunikasi dengan teungku kadang na double di teungku. Maka itu jeuet kamoe komunikasi sehingga hana berbenturan acara. Betul. Ha, jadi hana nyang tersakiti. Tapi meunyoe berbentur kan hana mangat po nyoe, hana mangat. Tajak po jih hana mangat. Jadinya laporan TA nyang awai tajak, nah, bak TV, ya. Dan berlaku sama soe nyang awai lapor. Jadi lôn rasa nyan tu jeuet kata komunikasi balik, dan lôn rasa bagi bak kamoe hanya nyoe nyang mampu kamoe sampaikan. Kemudian na bacut, jeuet takheun aneuk woe bak ureueng chik, teuntèe na bungong jaroe atau bingkisan, seudeukah aneuk kamoe untuk ahli bait. Nyoe teuntèe banyak kekurangan-kekurangan daripada leubeh nyan. Nyoe kamoe ateueh kekurangan nyan kamoe meulakèe bri that meu'ah. Kemudian kamoe hanya mampu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga aneuk geutanyoe nyang tarencana untuk membina rumoh tangga antara pihak kamoe dengan pihak teungku, semoga terlaksana tanpa ada halangan dan rintangan apapun, dan beujeuet keu saboh keluarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Sigoe teuk bunoe na tapeugah haba sikrek dua krek, teuntèe na nyang meusirek haba atau gasa atau tidak pada tempat jih, nyoe juga kamoe meulakèe bri that meu'ah. Dan kamoe hanya mampu berserah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Semoga peue nyang tacita-citakan, peue nyang tarencanakan geupeukabul lé Allah Subhanahu wa Taala. Ateueh segala kekurangan, ulôn tuan lakèe bri that meu'ah. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalam. No, karena di hari kalian buka kan itu dunia belum salah banyak juga. Ya, meunan. Cuman BO nyoe kiban. Hana teubak tameulakèe, geutanyoe kan beujroh. Ya, ya. Dari awal sampai akhir. Mungkin ada sideh, kalau lôn baca bayang-bayangan, lagèe droeneuh peugah nyoe tadi, mungkin adat di kamoe hinoe meunurot teumpat kan? Ya, ya. Miseue nyoe Teungku Imum. Ya. Miseue tateukeudi. Nyan. Oleh keudua ureueng nyoe saboh saat, kadang-kadang tameulakèe beusesuai dengan Allahumma la tufarriq bainahuma, ka meunan? Ha, jadi tameulakèe ureueng nyoe. Teukeudi miseue rot pihak droeneuh Abi rot linto. Teukeudi geupasi. Nyan tameulakèe bubèk. Ya, ya. Ka meunan? Ya. Ha, nyan pakiban nyang beurlaku peuraturan adat gampông sideh. Nyan ban. Meunan sideh kamoe. Teukeudi geupasé rot ureueng pihak dara barô inoe. Nyan pakiban cara Teungku Imum? Ka meunan? Teukeudi. Ha, tateukeudi. Nyan bak droeneuh tilèe, wi kiban ideh, dan nyan baru kamoe peugah keunoe. Meunyoe bak kamoe, teuntèe kamoe kan hanjeuet meulingkeue. Meuteue ureueng tuan ka neusampaikan kana aturan. Jadi meunyoe tanyong bak kamoe ilèe, kamoe sampaikan, tapi kon beuharus. Ya. Kamoe tetap mengikuti, ya, ya, adat istiadat di sini. Ya. Nyoe teuntang meunan. Ya. Dan lagèe Teungku sampaikan bunoe, tidak pernah menginginkan nyoe beulagèe nyoe kejadian. Ya. Cuma andai kata kehendak Allah, takdir Allah, ya, nyoe hana pat tapeugah. Hana pat tapeugah. Ha, peue keuh aneuk kamoe nyang peue jeuet pikiran geuh, atau aneuk ureueng di sinoe balek pikiran atau na ureueng laén, adakala dengan ketentuan takdir Allah, ajal yang menjemput. Nyoe ka hana pat. Nyan hana. Nyoe. Jadi kamoe meunyoe adat bak kamoe idéh, miseue geuba lhèe manyam, kamoe teutap meupulang lhèe manyam. Ya. Nyang hana meupulang nyang keu ata meuba-ba khanduri nyoe. Nyoe ka taniet keu khanduri. Mungkin tapulang. Tapi meunyoe mahar nyoe teutap kamoe kembalikan. Apapun alasannya. Ya. Oh, lhèe manyam geuba, lhèe manyam geuba. Siapapun yang menyeleweng atau geuteubiet dari perjanjian nyoe. Ya. Nyoe teutap kamoe pulang lagèe meuba. Peue inong jak, miseue kamoe jak u luwa juga kamoe, miseue memang jak cok, miseue memang dara barô bak kamoe, teutap kamoe pulang bak ureueng tuha nyang ka geupeujaroe lé ahli bait. Nah, meunan bak kamoe, bak teungku nyan, beupulang bak teungku. Ya. Ya, jadi kamoe preh dari ureueng droen. Ya, nanti saboh. Sabab dara barô inoe. Ya, ya, kan? Ya. Nyang kiban Teungku Imum? Insyaallah mungkin hana perbedaan, cuman karena jinoe masa jinoe, maka dia tu tolak lagi nya kat dalam tu. Ya. Jadi, meuricok tu, hanya berat lagi, lagi. Ya, ya. Ha, cara lagi. Ya. Nyoe, abah jinoe kadang-kadang keu rata teumpat, cit jeuet nanggroe ateueh nama Aceh ka meunan lah tu. Ya, karena pakon? Oleh ureueng tuha keu dua ureueng chik dara barô, watèe troh jih keunoe, nyoe mak lôn ba siat na nyoe jak meuramin keudéh. Ya, ya. Ya, ba. Kamoe jak peugah selfie-selfie meunyoe bahasa jinoe. Geutanyoe ka hana jameun. Ya, ya. Ya, nah. Nyan tanpa seizin daripada ureueng tuha, nyoe geutanyoe hanjeuet tabi. Kareuna nyan adat gampông. Ka meunan? Ya. Keumaslahatan. Dan kami keumaslahatan geutanyoe bersama, kan? Ya, ba. Sehingga nyan sesuai lagèe bak droe Nabi sinan cit, cok lhèe manyam, pi kamoe pulang lhèe manyam. Lagèe nibak, nilikot nibak nyan, bawaan nyan, nyan hana lé lam keuneuk. Peue nyang na, taniet laju keu seudeukah. Ka meunan? Ya, tameulakèe bak Allah, ureueng nyoe dua beusesuai deungon ingin droe geuh peurtama sehingga sampoe akhé hayat jadi. Ka meunan? Kemudian na silapeh jeuet, miseue nyang aneuk kamoe, miseue aneuk teungku kadang na ijak. Jadi kamoe jaga meunyoe bak kamoe. Oh, nyoe. Meunyoe inoe teungku jaga. Sabab meunyoe kadang na ijak keunoe, di kamoe hana meuteupeue. Ya. Jadi neutegur. Ha, karena pertunangan bukanlah pernikahan. Ya. Lagèe teungku cerita. Adat jeuet bacut-bacut tahu, tapi hukum beulagèe geunaréh. Ya. Ha, jadi nyan kamoe beupulang bak teungku. Ya, dan kamoe akan sampaikan kebetulan calon linto pih mantong di Malaysia. Nah, mungkin teungoh ka dua nyan, ka komunikasi balek, tentang pajan watèe, nanti ka komunikasi. Belum, mungkin ulôn cit daripada calon dara barô na komunikasi ngon nyoe adék calon linto. Nyan, nyoe ka Teungku Buturi kan ka laén kan. Ya. Nah, sabab bunoe hideh ka hana geupeugah. Geutanyoe kan meugabu ateueh tu nyoe kiban, nyoe kiban. Ya, keuneuk, ni kalau lôn kan ka lôn tamong lé keudéh ka peugah lé keunoe kan. Maka mana meuin nyoe, hana can. Abah itu ya pada pah ya. Nyoe hana dipeupah bak po rumoh. Ha, kan? Ya, jadi alhamdulillah, nyoe bèk tapike watèe troh nyan tunangan nyan gohlom jeuet keu ureueng inong geuh. Ya. Watèe lheueh nyan, di awak nyang toe-toe jiran teuh han jikheun. Tapi, oh, ban likot geutanyoe, ember-ember nyan ka tinggai tu. Ka jak jemput, ka jak mè, ka jak pulang, ka jak puléh. Ata cukup payah tapeuteupat kayèe murheng, nyang cukup mudah bak tapeusalah ureueng laén. Ya, ya, ya. Na lé. Nyoe meunan buet. Ya, ya, ya. Ha, jadi bèk sampai tajaga rhot wibawa geutanyoe. Tetapi meunyoe ka lheueh jimeunikah, kan alhamdulillah, awak keuneuk ba, ka ba. Ka meunan? Ya. Ya, meunan. Jadi gèt insya Allah, meunyoe sinoe di droe teuh jaga beupah. Ya, ban. Bèk tu tapike hana mangat, hana meukri, hana meu. Nah, ban akhirnya meucok tu, ha, memikir, menimbang, merasa, akhirnya memutuskan. Oh, ban dah beuputôh. Ka meuramah. Ka meuramah. Maknanya payah lagèe meuah bak ureueng tuha, ya, padrau kan tu. Ya, nah. Jadi, nyang ka gèt, meunyoe ka lheueh jak tiga, ka lheueh tajak eu, oh, peureulèe beubagah. Tapeugèt pengurusan beubagah. Lagèe ibarat nyoe keumawe lam paya. Man tatiek kawe inan tajak tarueng daeu. Haji peulam-peulam timu peulampong jih. Ha, tanyoe ureueng meublang, bukan tanyoe. Beutôi nah. Ha, belum lé kai peulam. Nyan bèk sampai putôh nyan. Nyan jak rueng laju keudeh, bum teumé tu até. Nyoe meunan cit. Ya, ban ka taeu awak nyan dua. Kan tatu'oh geutanyoe. Keurilenggang keu abeuk, keu lengkok, keu paya kan. Mana cangguek lam kubang pun pasal ringang keunan mata-mata. Kan na tujuan. Ya, meunan. Jadi gèt lagèe nyan Abi. Nyan amanah nyang ka neuyue jaga, insya Allah kamoe akan meuyue jaga tadi. Kan nyan meunan Abi Mu? Ha, jadi alhamdulillah, nyan ka lheueh na saboh keuputosan. Nyoe bawaan nyang ka Teungku ba keu kamoe, alhamdulillah, nyan ka kamoe seudeukah Teungku nyan han ék kamoe balah. Meunyoe na nyang paleng kamoe balah, sangkira na ngon kamoe gantoe daripada ucapan teurimong geunaséh akan kamoe gantoe. Berhubung hana, maka cukuplah dengan kata teurimong geunaséh. Ka meunan? Ya, ya. Ha, jadi alhamdulillah, nyan asoe kamoe cok keu kamoe, teumpat kamoe pulang. Tu jampang-jampang jeuet lom Teungku ba ka meunan kan. Kadang-kadang cit na roh atra ibu PKK, kamoe meunan. Nah, meunan kan. Mungkin nyoe mantong, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jazakumullahu khairan katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.